Hello Babs, song hanya lang si Punong nanti kisah kata video kakaknya video napa sini nanti nak jaga nanti anje. Sana nak dapat untuk subscribe kaje kalau kakaknya jangan nak subscribe robo kairwana ini. Babs song jana display nak tomon jana sini banyak mo angke sini menai sanjana bo sir bakil cancer manjang ma bai bo tabuk belai sorry hamya te biman bai kubulsak te no jon semano o Paskangni Mars rogo sini manai sanjani bagai sini tipra sarok sano salhinya wui watanya hono horinya wui jotono janija para janija kami side area rogo je mansa sin tipra sa sing nijini ani nini hini hinya kare jotono tipra sa thansa hini jotono kisamisa khaisu bulaye amdi haken jotono sulama bini tabu je cancer ni treatment khanya ni bagai je bini rang collection marok joto saimano je 10,65,000 dok angka o je rang collection mani yagolo borok 17 July 2026 borok adino Bengaluru thanglakya honi 11 rogo borok flight mani boni borok horono soikan sawo fiaba aje hospital o sogoi mani yagolo treatment khlainani bagui tlangmani Sri Shankara Cancer Hospital yagolo hanyo hai borok sanjade mano belai sak hamya bari jakni bagui Sri Shankar Hospital Cancer Hospital ni refer khlai horjaka tamni hingkangke bini sorini je o cancer rok tongmani bebangno belai bini sago joto jagano romoi tongmakya abani bagui aje Sri Shankar Cancer Hospital borok Kidwai Memorial Institute Cancer Hospital refer khai horjaka fiaba 19 tarik fungni 7ta rogo bini report nai hanyo hai borok sanjade mano Kidwai Memorial Institute Cancer Hospital bo narajakliya borok sanjade mano yagulo Kidwai Memorial Institute Cancer Hospital ni doctor rok sawi rika Mumbai Cancer Hospital telangai thangsidi hine tamni hingkangke bini o je cancer rok o mane sanjani cancer rok belai no tabuk kaisa jaga simi tonglaia bini lungs tei bini liver rok tei bini fikongni side kaisa digibo tumor rok tongmani aboni bagui bini je cancer rok belai no joto jaga no sarjagui thangmani bai bono banchinani belai no 5 eba 10% ni bisingo tongsiu aboni bagui borok risk nanani solia tei je bini bono treatment khainani tei kuno korikya surgery rok kumpuno korikya aboni bagui je kaisa tongmani ke bono chemotherapy abo kaisa injection mane vaccine rugui bono bini je cancer ni je o je sini blood o je cancer ni cell no boro abno bathajanani je abo bathanani bagi a vaccine rudnani simi tongsi hono fiaba aje Kidwai Memorial Institute Cancer Hospital ajago rudnani kini borok tongphono fiaba borok je pulani Mumbai Tata Cancer Hospital borok biopsy khaimani bai ajagani je tissue borok arono kabukhani saw aboni bagui borok tabuk tesa arono mathanani bagui borok tabuk chaitok tonglaio abono vibe song tabuk sini mane sanja debrima bono tabuk doctor rok bono hamri manliani saw abono sung tabuk sini tipra sarok jottono milai sini jani nogo tongu jani bukha paino please ke sini mane sanjani bagui sunani bagui tamni ke ishorni bade o dunya o teke bu kotor korei first ka sini ishor aban poro doctor tabu doctor sini mana sanjana panchima lengka ba sini ishor pono sini bisingti sini je suni mumbai sini je kokthai bai jotto no bono khairo goi bini je cancer rok no sini surmun bisingti hamana tike abon vibe song khakhai na jotto no sini mana sanjan de mani bagai suri mana tike tamni ke bo je bini o je cancer rok je sik keplai je sik kotor phun tongtheng bo bono chenei keplai engi pasai mana tike tei bo sini haikyo no kaham kereng kai tongoi bini buma bupa somai bupa kaham kereng tong jato tongma tike tamni ke je bini buma bupa hanjana rok bo besakse bukha kosto tei hilik boja dukhun nang tokhana bo tabuk rang tongoi bo bini besano hamnani bagi tabu last option last stage mani bai mungsa khaimyang tongmani bai abono tabu borok soto sini thansani surimung abo simno nango te mungsa nangi abono vibe song norok jesuk mansak mane sanjani mane suladi nogo bo janija jesuk tongsak tei je church eba matai ne robono khakhai no jotto no janija nogo sunna tei
Aboni vibe channel ani video no jesik mansak share khali jate jotto sini tibra sani ro o video thangmana tei jate sini ma sanjani bagai seng tebo dol palkai milai surna tei bo kaham kwrwng kheno faimana tei bino je cancer rok chenai tikhe seng jotto no suirlainai bo kaham kwrwngma bin babu songbai bobo bini life je tongmani hasi khusi kheno tongmana tikhe. Aboni vibe channel ani video no jesik mansak like comment share tei subscribe bo khai jate amtui hai je sini tipasa rok kuna besarok o bwswk birman mantongma bai kebo support maiang tongma bai borok support mana dikhe norok yang o video ni bisingtwi norok saimana dikhe sabo sini tipasa bomtwi birman rok bai dukun nangui tong sabo chubachu nangui tong amtwi rok bai norok bo saimanani tei norok bo je sini tipasa rok no chubamana dikhe aboni video no paya sakna di tei naithokjak khe like comment share rok bo khairi di tei subscribe rok bo khaidi vibe song.